Sơmai lơ yŏng mă tơ hem, sigi či orio reh plĕ plur gai ma. Plĕ khă plur ni, plĕ nă ni. Gai ma ni, ôi, kluai ma. Lăm mơi. Reh tam pơtê gai lĕ kơ gai ra. Ăn sat sat. Lĕ kơ kluai ma. Tăng reh plĕ plur lĕ kơ. Tăng yang ທຳມະຊາດ ia brom nê, yat đă ເມືອງກົງຫຼວງກອນ ເມືອງພູກູດ ແຂວງຊຽງຂວາງ yat đă ປະເທດລາວ. ທຳມະຊາດກໍຕອນບົວ ດອມດອມວາດກຳລັງຕັນ ຕອນກີກະ yat đă ມົກ. ເມື່ອອາເວລາກໍກາຍລະກາຍຊົມ ບຣິທຳມະຊາດແບບອາກາດສົດ ອຳອາກາດເປັນພິດນີ້ ເຮັດໃຫ້ປະເທດລາວນີ້ດອມ. Mah blưr gŏ bươn, kluai mah gŏ bươn, či tôm mah gŏ bươn. Lăm sơmơ đe plĕ, plĕ khă plur, mù ị lò. Lò jẹ nó lò mẹ, mạc ăn, mạc có. Nê, klong chai ră nă nă nê. Ma lơi, sơmai.